Ñuka leisha Punda Juchamanda. La historia bíblica en Génesis capítulo 3. Napo Quichua Shimipi. Punda Juchamanda. Ñaupa Dios rurasca runa Adán warmindi Dios tarpusca ali pambapi kausanakurka. Chaypi wayukunata mikusa tukuy purihu aychakunata pishkukunatapas kuirasa kawsahunakurka Dios rimaskashina. Alita kawsahunakurka mana huchata rasa nima yachasa imami kan hucha. Randi shuk puncha Dios mana mikungapa rimaskata mikunakurka. Kasnami tukurka. Chay uras tukuy sacha aychamanda machakuy yali yuyayu karka. Chay machakuy yapa llullachi kasa warmipama mayayamusa tapurka. Shutichu Dios rimarka tukuy yurakunamanda wayuta mana mikungapa nisa? Chayta uyasa warmi kutiparka. Dios nirka tukuy kaypi tiya wayu yurakunamanda mikungichi. Randi chay chupipi shaya yuramanda ama mikungichichu nirka. Ima puncha chaymanda mikusa llangasapas wañuypa tukungichi nisarimarka. Chasna kutipapi machakuy warmita nirka. Mana shutichu wañuypa tukungi. Astawa Dios yachanmi kan mikusa paishina tukungi. Ali kaskata mana ali kaskata riksi. Nisarimarka. Chayta uyasa wayu ali rikurita rikusa ali mikuna kaskata mikusha nirka. Chasnallata ali kaskata mana ali kaskata riksi tukungapa hapisa mikurka. Paypa karitapas wayuta kararka. Karipas mikurka. Chay uralla paykunapa yuyay waglipi. Pingay pallata kara kanchi nisa yuyarinakurka. Chasna casa pangakunata hapisa sirasa churarinakurka. Chaywasha chishipi Dios pasiamusha nisa rirka.
Shamuskata uyasa mitikunakurka. Adán illapi Dios kaparirka. Adán, pasiangapa shamurkani. Maypi tatiahungi? Dios kaparipi Adán pakalla tiahuskamandalla kuindachirka. Kamba shimita uyasa llatan kaskaraykumi pingarisa mitikurkani. Chasnanipi Dios tapurka. Pita kangunata yachachirka llata kara kaskata. Ñuka mana mikungapa rimaskata mikuskangichu? Tapupi kari nirka. Kanku waska warmimi karawarka. Adán chasnanipi Dios warmita tapurka. Imata raskangi kan? Warmi nirka. Machakuy ñukata llullachisa munachiwarka. Chayrayku mikurkani. Paykuna rimaskata uyasa Dios machakuyta rimarka. Chasnaraskamanta tukuy aychakunamanta mana ali tukungi. Kunamanta kamba kikin wiksa karawa puri tukungimi. Alpa pulbuta samasa ñakaringi. Kan runakunawa piñanakusa kawsangichimi. Kanmanta mirakuna warmimanta miraykunawa piñanakusa kawsangichi. Shuk paypa miray kamba umapi aytasa yalingami. Kanga paypa chaki talunta kaningi. Chaywasha warmita rimarka. Kunamanta wawata nanaywa ñakarisa pakarichingi. Kamba karita uya tukungi. Pay kandamanta tukunga. Karita rimarka. Kamba warmipa rimaskata uyasa mana mikungapa niskata mikuskangi. Kan ñukashimita mana kasuskamanta tukuy alpa ali kaskamanta wakliska tukunga. Tukuy parti kiwa, kasha, chinipas wiñanga. Kunamanta ñupama ñakarisa trabajangi. Humbisa tarpusa wayukunata mikungi. Wañuypa tukungi. Wañusa kuti alpa tukungi. Chaywasha Dios aychakunata wanchisa karata llushtirka. Chay karamanta churarinata rasa Adanta warmitapas churachirka. Adán paypa warmita shutichirka Eva. Tukuy kawsa runakuna mamami. Runakunata rimaskawasha Dios nirka. Runa ali kaskata mana ali kaskata riksichi yuramanta wayuta mikupi ñañu kanchishina riksi tukurka. Kunaka paykuna chay shuk yuramanta chay chikapa kawsayta kuy yuramanta wayuta mana mikungapa kay chakramanta llukshichishun. Chay wayuta mikusa
chikapa waklisa kawsanakuma. Chasnanisa chay suma yura pambamanda Adanta Evatapas llukshichirka. Chay urasmanda runakuna trabajasa humbisa alpapi tarpuska mikunata hapinakurka. Chay runakuna chay pambama ama kuti yaykunakuchu, nisa Dios kuyra angelkunata churarka. Chaymandapas tukuy partima kuyuri ninayu sablishinata churarka, chay chikapa kawsayta kuwa yuya yurata kuyrangapa. Chasnaleirkani punda huchamanda.